Hey, what's up? Leke nye domia, mía katã mi mɔ kpɔ ŋkɔ mienya. You don't know Stonebwoy, Everlove TV. Mialé ŋku ɖe ŋu ye. Alright. Anyaŋui dukɔ. Míexɔ go. Gbã metso akpedada gã aɖe ne Mawu dziƒo kple anyigba wɔla be wòna mí ŋkeke gã tɔxɛa be míaɖe afia. Akpedada vevelia yi ne tɔgbuiwo kple mamawo. Woawo manomia míaƒe azɔlia míezɔzɔm eƒe 2 kple afãwo ene va yina madze dzi o. Megako mɔnukpɔkpɔ ya de akpe ne dumegãwo kple dumeviwo katã be ayikowo na wo. Ame tɔxɛtɔxɛwo katã kpe asi ɖe mía ŋuti be egbe míeƒo ƒu ɖe afi ya menyi ba na wo. Akpe na mi. Edɔ menya wɔna o. Me yi lé akpa ɖe, me yi lé akpa ɖe, me yi lé akpa ɖe ame be akpe na mi. Enye abe eɖu fia nea tameɖoɖo geɖe le asinye ye meŋlɔ ɖe agbalẽ dzi be maxlẽ na mi. Gakea game va yi. Amewo tso le gbeƒe ye nyidɔ hã ebibim ta ɖoko ma aɖe asi le agbalẽa ŋu. Enu legbe yiwo katã meŋlɔa, yevuwo be ma summarize na mi alo ko matia ƒoƒoƒu ne mía katã míase. Gbã la, nye dzidzi nyae wònye be tso egbea dzi yina mía katã míakpɔe de dzesi be enu yeye ke ne anyaŋui ɖoa. Sɔhɛwo ƒe enu ye ke. Elabe ŋgɔgbeyiyi ƒe ŋkeke mee míele. Gbã, nye mɔkpɔkpɔ vevie ŋutɔ le du ya mea enye ɖekawɔwɔ. Elabe mía katã ame ɖekawo ko míenye tso nukpesekɔƒe hafi va ɖo du ya me. Tɔtɔ mele mía fofowo domi o. Tɔgbui Tsiɖi kpakple enɔviawo katã va du ya mea, ame ɖekawo ko wonye. Wolɔ wo nɔnɔewo, wozɔ abe ame ɖekawoe ene. Nenemae wònɔ ye nenemae wònye dzidzɔ na wo le woƒe yɔdowo me be yewoakpɔ be legacy alo nu ya ekae yewogbe da ɖia, míezɔzɔm ɖe eka ma dzi pɛpɛpɛ le ɖekawɔwɔ kple lɔlɔ̃ me. Ye nye nye taɖodzi gbãtɔ. Ale mawɔ aƒo ƒoƒu du ya. Ale mawɔ míane bubu mía nɔnɔewo. Ale mawɔ ne míaƒo nu ne mía nɔnɔewo abe nɔviwo ene. Ale wòle blema ya. Makpɔ gbɔ be enye kpakple mamanye yiwo le ŋunyea kple mía dukɔmeviawo alo dumeviawo, sɔhɛwo katã míawɔe nenema. Elabe ɖeka mawɔmawɔa mate ŋu ana míaƒe dua natsi o. Ne míelɔ̃ míaƒe dua vavã, ke ele be míase gɔme be ɖekawɔwɔ me ko míate ŋu atu edu ya ɖo. Ɖekawɔwɔ me ko míate ŋu azɔ le ŋgɔgbe ayi ɖe ŋgɔgbe. Ya ta enye gbãtɔ. Vevelia nye sukunyawo, míaƒe sukunyawo, míaƒe dɔwɔnyawo ye míaƒe asitsanyawo. Ale míawɔ ne. Fafa nanɔ dukɔ me, du, anyaŋuidoa me. Ale míawɔ míate ŋuti anɔ anyi le dzidzɔkpɔkpɔ mea, míewɔ ge. Gake nye ɖeka nyemete wɔ ge o. Atsi ɖeka menɔna dzogbe ewɔna nu o. Me ewɔna ave o. Mehiã ne ame sia ame ƒe kpekpeɖeŋuti. Mehiã ne titsawo ƒe kpekpeɖeŋuti alo nufialawo ƒe kpekpeɖeŋuti. Mehiã ne osɔfowo ƒe kpekpeɖeŋuti. Mehiã ne dzilawo ƒe kpekpeɖeŋuti le mɔ ɖe sia ɖe nu be míate ŋuti atsi edu ya alo míahi ɖe ŋgɔgbe. Akpe na mi abe ale megblɔe na nye nuƒo ma adzidzi o. Mawɔe kpuie. Ke boŋ míaƒe dɔwɔna nafia tsɔ wu míaƒe nuƒoƒo. Akpe na mi. Mawu Dziƒoʋĩtɔ nayra ame sia ame. Efo Rigo, míehiã no efo Rigo. Kata Assembly me. Mía tɔgbui tɔgbui tsiri etɔ̃lia ɖu fia ne anyaŋui. Afi mía tɔgbui gãwo katãkatã yi ke nɔna afia kple mía mamawo, dumegãwo kple duadza, miawoe edɔ wɔm ye miawoe gbɔna ve dɔ wɔ ge hã. Egbea yi ke míele afia, nye amexɔkpekpea, togbɔ be enuwo sɔgbɔ ɖe dzinye hã, medzi kokoko be ele be manɔ afia ne tɔgbui ye nakpɔm, nye hã makpɔe kple susu be ale wòƒo nu na mía, nye hã malé ɖe le anyaŋuidɔa ŋu nɛ, edɔa natsi ɖe edzi. Abe ale míaƒe MC ɖeka gblɔe na, nenye be míeɖo afiafia ŋgɔgbe yiyi dzi mee míele. Gake medzi be maɖe kuku na tɔgbui be edɔ yi le eŋgɔ nye kpli mí wɔ gea abe ale wòtɔ asi ɖekakpui kple ɖetugbuiwo ƒe nya dzi enea, ye nye mía viawo eɖewo ƒe egbekuinono vivivo. Me sia ame gblɔ ge be wowɔ me du sia du me gake du sia du me ƒe egbekuinonoa mele be wòalũ miwo hã ɖe eme fũu o. Ame ɖeka eve aɖewoe nyi ne woagano emea gake tɔgbui megakeke gbe ɖe nu o. Medzi be matɔ asi míaƒe ɖetugbuiviwo ƒe efufɔfɔ, fugbifɔfɔ ŋuti. Ema hã madzi be mía mama yiwo ke ne woɖo gbaa, woawo hã woaxo nya ma na mí vevie. Dzɔgbenyuie te nye be tɔgbui hatsu etɔ̃lia ye kpɔ nya mawo dzi le teƒeawo nɔ nua fiame mí. Ko míɔ míagbɔ fia eka ɖe eme na mí kpokploe. Ke abe nya enea, nye hã eye meva gba kɔ ɖe meva. Tanye kple tɔgbuia míegbɔna ve anyi nɔ ge. Nu yiwo ke míawɔ ne anyaŋuidoa hã nɔ nye be yewole fia yeye kple ɖoɖo yeye kple ŋgɔgbe yeye ŋutia, míawɔe. Le kpɔɖeŋu me, ele enye nye susu be ne me edzo afia gbaa, madze gbagba madzi ablɔdzikaɖi ma womewo akɔ ne tɔgbui ɔda ablɔdzi kple susu be ne gbɔna ve dua me zã ma, eƒe dziwo nadze eme, dumeviwo nanye be efia yeye kple ŋkeke yeye ye tu mí. Ta tɔgbui to kuku ɖe ma, ne ekpo nye ɖekakpui aɖewo dua me kɔ, ne eɖo wo ɖem kɔ, kaɖia vava ge ne nyaŋui doɔ, ɔde mɔ to, menye ɔkɔ da ɖe xɔ me o, ɔnya kpɔ ne dua katã, mí katã míakpɔ dzidzɔ ɖe eŋuti. Nyemedze be mayi fũ o. Egbea nye dzidzɔkpɔgbe. Ta azae loo. Azae se. Azae kpɔ alo gbalẽ masrɔ̃masrɔ̃. Fifia gbalẽ sɔsrɔ̃e le anyaŋui doam afia, eva yi dzi. Mía viwo mogadzim kura be yewoase o. Ne le ŋku ɖe míaƒe dodokpɔnyawo mea, ao, anyaŋuia alo nɔ tsã le mía vi aɖewo ŋɔlia. Ema yɔ ne se maɖewo wobo tsɔ nya nyui agbe nyo ŋkɔ ɖewo ŋkɔ bɔbɔ ɖewoa akpe de dzesi be no yevugba dom hã awɔ ku no be ama nya nyui ko tso gake yevugba dom nenema. Mía ame aɖewo míetsɔ ŋlɔ gã kura yevugba ne míedo ma ɖewo wɔna abe xɔse kpe le aɖe dzi na mí ene. Eya ta kpama hã mekpekpe ge ɖe nu o. Kɔ kpe ɖe míaƒe assembly ma Jambo. Jambo le afi mae. Míakpe ɖe nu ne ŋgɔgbe na yi nava ne duya. Tɔgbi eva lɔ ɖeka.